Timor-Leste Press Union, TLPU, konsidera esbosu revizaun Lei Komunikasaun Sosiál husi SEKOMS, ne'ebé hamosu artigu 38, alínea B, ne'e hamate liberdade imprensa iha rai-laran. Lia hirak-ne'e hato'o husi Prezidente TLPU, Cândido Alves, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Caicoli, kuarta-feira ne'e. Cândido hateten, esbosu revizaun foun Lei Komunikasaun Sosiál ne'e sei hamate produtu jornalístiku no mós liberdade imprensa iha rai-laran. Antes lei ne'e bá iha Parlamentu, KI hasoru malu ho ami, liuliu asosiasaun jornalista, no mós jornalista sira, editór ho xefe redasaun sira. Entaun, ida ikus liu mak iha semana kotuk ba, hasoru malu, entaun, tanba buat ne'e mai ho versaun portugés, SEKOMS nian haruka mai iha KI para KI atu koordena ho asosiasaun jornalista sira, no jornalista sira para atu bele haree ba kestaun ida-ne'e. Maibé iha tempu ne'ebá, SEKOMS haruka mai ida ne'ebé mak atu muda, ida ne'ebé mak atu kontinua. Nia mai ho globál de'it iha ne'ebá. Maibé ho versaun portugés. Tanba ne'e mak iha reuniaun ne'e, ami hotu konkorda katak husu ba SEKOMS atu haruka fila fali mai ho versaun Tetun. No mós ida ne'ebé mak atu muda, ida ne'ebé mak kontinua. Maibé ikus fali mai, ami reuniaun selesai iha tanggal 9, iha semana kotuk ba ne'e. Depois, ikus fali mai rona horisehik, rona fali katak lei ne'e tama ona ba iha Parlamentu Nasionál. Entaun, nu'udar ema ne'ebé mak hala'o knaar no atu ezekuta lei ne'e, tanba lei ne'e sei regula jornalista sira. Triste uitoan tanba wainhira seidauk hetan resposta ida hosi asosiasaun no mós asosiasaun jornalista no mós xefe redasaun ou sira ne'ebé hala'o knaar nu'udar jornalista. Entaun, ida-ne'e ami triste. La'ós la konkorda nu'udar prezidente TLPU. Maibé triste tanba ami-nia preokupasaun atu husu para atu hato'o fila fali mai para ita atu tuur hamutuk, la iha solusaun. Hanoin katak iha parte rua ne'e hotu, ida bele hamate gerakan ba jornalista sira, ida fali mós atu bele regula katak ema tenke hala'o servisu ne'e ho sériu no detalle. Katak iha balansu ne'e importante. Ida bele hamate ba ema sira ne'ebé halo krítiku, no mós, ida mós atu fó katak se ó atu hakerek karik, hakerek tenke teliti ho detalle. Enkuantu Prezidente Uniaun Profisaun Jornalista Timor-Leste, Horácio Babo hateten, alterasaun Lei KOMSOS foun ne'e inisia husi governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál no Konsellu Imprensa, no sira hamosu artigu balun iha lei refere. Maibé, nia parte seidauk bele fó komentáriu kle'an kona-ba alterasaun lei ne'e, tanba sei esbosu hela, maibé karik submete ona ba Parlamentu, no sai duni ona lei ida mak sei prejudika ba servisu jornalístika sira-nian, tanba ne'e, asosiasaun jornalista sira sei halibur hamutuk, hodi halo asaun no kontestasaun ruma, hasoru Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, kona-ba esbosu revizaun ba lei refere. Tuir buat ne'ebé ami observa maka alterasaun ba Lei Komunikasaun Sosiál ne'e inisia husi governu, liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, ho Konsellu de Imprensa. Agora, sira inisia alterasaun ba lei ne'e, hamosu ona esbosu balu, tuir buat ne'ebé ita akompaña, iha balu maka muda no balu mantein. Ba ami, sin, Lei Komunikasaun Sosiál ne'e ami aseita tanba liu ona dékada ida no mudansa teknolojia, mudansa era sira-ne'e, entaun ita presiza duni halo alterasaun ba Lei Komunikasaun Sosiál. Agora, mosu fali preokupasaun balu ikus-ikus ne'e, tanba dehan Lei Komunikasaun Sosiál ne'e sei prejudika fali produtu jornalístiku, depois sei kriminaliza jornalista sira, bainhira hanesan ne'e. Em prinsípiu, hanesan asosiasaun jornalista, ami karik buat ne'e, ami seidauk bele fó komentáriu kle'an liu, tanba nia esbosu hela. Tuir loos ne'e, esbosu ne'e halo konsulta ho jornalista sira, asosiasaun sira, entaun ami bele fó ami-nia hanoin ruma, ami-nia ne'e ruma. Iha semana hira liubá halo ona konsulta, mas komu buat ne'e mai ho portugés, depois seidauk ne'e, entaun ami seidauk bele fó ami-nia hanoin. Mas em princípio ba UPJTL, maka nia prejudika servisu jornalístiku nian, atividade jornalístiku nian, ne'e ami sei hola asaun ruma ba ida-ne'e. Mas ami-nia Konstituisaun iha ne'ebá klaru kedas, artigu 40 ne'e, liberdade espresaun, liberdade de imprensa ne'e garantia kedas iha ita-nia Konstituisaun. Tanba ne'e lei ida, kualkér lei ida labele kontradís fali ho ita-nia Konstituisaun atu hamate fali liberdade de imprensa. I ha'u fiar katak governu ida agora ne'e mós sei la hamosu lei ida ba ida-ne'e. Mas karik maka esbosu ne'e to'o ikus ba Parlamentu sai duni lei ida para hamate produtu jornalístiku ne'e, asosiasaun sira sei hamutuk atu halo asaun ruma ka halo kontestasaun ruma ba ida-ne'e. Governu tenke, karik prodús lei ruma, liuliu lei komunikasaun sosiál ne'e, nia padraun ne'e mós tenke mai husi Konstituisaun. Tenke baze na Konstituisaun, tanba labele iha fali lei ida kontra fali ita-nia Konstituisaun. Tanba ita-nia Konstituisaun RDTL ne'e klaru kedas. Fó liberdade espresaun i liberdade de imprensa. Entaun, lei komunikasaun labele hamate fali liberdade de imprensa tuir ita-nia Konstituisaun garante tiha. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.